Бүлүүтээҕи Васильев аатынан аҕам саастаах дьон хора 2009 сыллаахха тэриллибитэ билигин Бүлүү улууһун биир тарбахха баттанар республикаҕа киэҥник биллэр үгүс ситиһиилээх хор буолар. Салайааччынан Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Владимир Васильев үлэлиир. 2009 сыллаахтан бу тэриллэн үлэлиир бу хор. Ол иннигэр мин народный хор салайа сылдьыбытым. Онтон кэнники бу дьоннору ыламмын салайан үлэлэтэн билигин кэлэ общественнай на началах, на общественных началах үлэлиибин. Общественнай тугунан үлэлээбиппит иһин нэдиэлэ иккитэ мустан ыллыыр дьоммут кыһын да буоллун, сайын да буоллун уоппуска диэн суох постоянно ыллыыбыт, ыллыырын өттө. Уонна бу хор иһигэр баар быраачтар бааллар, учууталлар бааллар, ну туох ханнык среда барыта баар биһиэхэ. Соторутааҕыта Россиятааҕы поединки хоров аҕам саастаах дьон хордорун көрүүтүгэр отучча профессиональнай коллективтары кытта күөн көрсөн ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Бу барарбытыгар хорга сүүрбэ киһи турахтаа диэбиттэрин сүүрбэ киһини бэлэмнээбиппит. Ол гынан бары ол онтон таһынан һырыттыбыт биһи 25 буолан. Тоҕо диэтэххэ биһи биир өссө бу бэһис проекпыт аата бу конкурстан ураты биһиги өссө биир бэйэбит бэлэмнээбит проекпытынан сырыттыбыт. Ол проекпыт сүрэххэ сөҥөрөн сүгүрүйэ диэн Ильмен күөлгэ буолбут трагедия 75 сылыгар аналлаах. Коллектив репертуара киэҥ, үксэ саха музыкатын төрүттээбит Марк Жирков ырыаларыттан саҕалаан саха, Россия биллэр композитордарын, мелодистарын ырыаларын толороллор. Бу Марк Николаевич Жирков 125 сааһыгар ыытыллыбыт песня көрүүнү онно биһиги иккис миэстэни ылбыппыт. Вот ону улаханнык испэр сыаналыыбын. Саха музыкатын төрүттээбит киһи көрүүтэ диэн туспа улахан сыаналанар. Үтүмэн үгүс үөрүүнү, ыллам ырыаны аргыс оҥостон, олоххо таптал эрчимин эбэр ырыа долгунугар уйдаран, ыллыы-туойа, айа-тута сылдьар үтүө холобур буолаллар. Карина Семенова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн.